Саха сиригэр тарбахха баттанар вентиляциялаах хотоҥҥо киирэн турабыт. Бу Дьаархаҥҥа Уйбаан Хеменов хаһаайыстыбата. Көрүҥ эрэ биир дьиктитэ принцесса Хотуртааҕыта эрэ түөрт хонуктааҕыта оҕусчааны төрөттө. Халгыны хамнатар вентиляциялаах, биир тылынан сыта суох хотону үлэ киһитэ Станислав Семенов быраатыгар Уйбааҥҥа айан тутан таһаарбыта. Билигин манна бүөһүн төбө кыстыыр. Уйбаан быраатынаан Эрсаанныын от кэннэ киэһэҥҥи ыамнарыгар сылдьаллар. Билигин 19 ыана турар. Бу кэлин бу биир хаҥа төрөөтө. Уонна оттоон кэлэ-кэлэбит киэһэ маннык бырааппын кытары иккиэн ыыбыт. Хэмиэнэптэр тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар холобур ыал буоллулар. Эһэлэрин Уйбаан Борокуоппайабыс аатын, сүрүн дьарыгын утумнаан ынаҕы-сылгыны тута сылдьаллар, өссө кэнники сылларга Станислав бурдугу ыһыыннан дьарыгыран араас бородууксуйаны оҥорон таһаарар. Улахан уола Эрсаан хаһан эрэ кыра оҕо ырыынакка перепелка сымыытын атыылыы сылдьара харахпар баар. Билигин кини асчыт идэтин баһылаан аҕатыгар, убайыгар улахан көмө киһитэ. Бастайын класс туттан небээлээмиһээлээмин көрөһөрбүттэр. Аһайахынаҕай. Алта ду хэттэн гургунах баар ол биреме. Антан кыраттан үрдээн үрдээн иһэн бараммытын. Аннык тиийдибит. Ол кэнниттэн куурусса онунугунан барыппыт Хортуосканнан дьарыгыран баран. Оттон хэбэккилэ моркуоп ымыытыйна атыылаа. Дьаархаҥҥа от үүнүүтэ үчүгэй, ол эрээри үгүс сирдэр ууга баран улахан күчүмэҕэйдэри үөскэттэ. Арыылаах сыһыытын, ити орто арыыныйын барытын көрдүгүт иһиттигит ото үксүн аҕыс бырыһыанын почти барытын уугалан олорор. Онон та бу быйылгы дьылга бу холобур оттоох күрүөлэрбит былырыын толоро эбит буоллахтарына то быйыл бары ууга сыталлар. Тыа хаһаайыстыбатын министрэ Артем Александров, мелиорация салайааччыта Дмитрий Махаров Маар Күөлкэннэ Дьаархаҥҥа сылдьан утум салҕанарын олус сэргээтилэр. Дьон-сэргэ уонна бу оттуу сылдьар дьоннору көрсөммүт эмиэ кэпсэттибит. Онон киһи үөрэрэ диэн бу ыччат дьон оҕолор кэлэннэр куорат курдук иттэн кэлэннэр үлэлэһэннэр үлэҕэ илистэллэр бу утум уонна ситими төрүт дьарыгы салгыыллар бу биһини үөрдэр диэн этиэххэ наада. Уонна билигин салгыы киристээх хаһаайыстыбаны көрүммүт кинилэр ыһыыларын уонна эмиэ кыһалҕалаах сирдэрин уоттарын чаһыгар кэпсэтиини ыытыахпыт. Салайар сүрүн күүс буолар дьоммут миэстэтигэр кэлэн кыһалҕалары илэ харахтарынан көрөн-истэн быһааран бараллара бэртээхэй. Тускулана Горохова, Кабельянова, Ардамир Сергеев, Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгэ.